zamanlarda Noaylara Lulis kuşilikti dendi. Kuşilikten gitti, ilgilikti. Noaylar da kaydetti, aldatıp da ınanıp kaladılar şu. Ne olsa da bek yaman, bek bir erşip üydü Noaylar da kırıp bastıran suğuru. Bütün de Noğaylarda bolmağan, tübök deген zat, puşka deген tembole olmağan, onlar da öyle tozumunlarda bolğan. Sol sayalı, onlar tariyetteğimen, tanıman Noğaylar dünge bir kuşlu olmağan, dünge. Bütün de mine namaz kıladan zamanda, onlar özükte kılıçların, okların verdiğinde salıp, onlarla etmeyi için olur, namazı kılmak için. O sol saksiyem kılıç da yok, ok da yok, namaz kıladığı zamanlarda onlara şapkınlık edip, şapkınlık edip kırgan da oylardı. O birbir yerlerde yazılardı, 500 bin zattı. Onu точно затын санын жоро айтып болмайды. Но мүңлеп кырган ноолар, мүңлеп. Көбүсүн кырган бир неше акын обай ызында Турцияга барып кашамыз деп теңизге түшкөн эмне кыйынчылыкта көргөн. Мине бурунку ноолар шайырлардын ичинде сопар. Сол сөздөр атайлардан битип айтыла, айтыла, айтыла берип жаштарга со бурунгу жылдарда со биздин затыбыз бар. Сонда өзүктө мына али сиз бирөөлөрүңүз эстеп андырсыз. Соңгу атайларыбыз бизге айтатышы, ну алды бүйөрдө эсе көрмөндө бар. Алар да өздөрүнүн аталарынын эскелерин айтсын. Екатерина II тума мына ушу калмыктарда келип салган биздин жерге. О жерлер баары биздин жерлер. Биздин аталарыбыздын сонда алды шекимде ötetsin mezarlarında tapbağı oladı, sonunda kamırlarında tapbağı oladı. Onlar da kelip salgan, hani orçlar aytadı, buffer dip, zat dip. Şu Noğaylar zatka qarap, Rasiya qarap, şapkınlık etpesin dip. Bulaya qaran zamanda Moskvanın özünde yakkan Noğaylar. Noğaylar bilip almagan yer yok. Noğaylar bilip almagan yer yok. Siz en yaslar bilmeysiz ödüp dip, köp zatlardı. Biyakta da болган ноойлар. Şu али менен памятниги турган жермекти да өлтүргөн ноойлар. Ондо да бай ягын өлтүрмөгөн, эттеген. Ну, сондай бир зат болуп, карындасы үчүн атанасы өлтүргөн жермекти. А энди киноларда нелерде өзүп да баарында да биз окуйган заманда бизге совсем азаттат айтылган. Токосо атайлар кетейлер, ары бери хабарлап-хабарлап, сонан бир эстеданек биз. Сол үчүн бөтөндө мына 1873 жыл, кате болмаса мен саспайдаган болсам, 83-чү октябрда, 83-чү. 83-чү мен, вот айтам ше, вот 1883 жыл. 1783 жерин алып кетирим, а. Вот, 1783 жыл мына шушу мен шушу 1-ші октябрьде. Вот. Айтқанда, со заман бек көп қырған ноғайлар болды. Соның үшін бұл ноғайлардың қанды көп төгілген ноғайдың қаны көп төгілген күн. Соның үшін біз бұл күні бізде, конечно, мен орыс сөздерді қатыстырмай қалам, бір-бірде орыс сөзді қатыстырмасам, жастар аңламай қалады. Соның шақылда біз дөніп кетпей қалдық орыстарға. Уалейкум салам. Сондан бері біздің ноғайымыз көп қорлық көрген. Көп қорлық көрген. Не үшін әлі біз айтамыз, аяқта Румынияда бар, ана Турцияда бар. Бар Китайда да бар ноғайлар. Ноғайларды шашыратқан. Шашыратқан, дағыда олар сөйтіп жиылмас үшін. Соның шақылда күшті болған ноғайлар. Соның шақылда күшті болған. Бөтенде біздің ноғайлар енді өзіңіз білесіз. Малман, со малман яшайдаған халық
Сонышын бізге алған-алған ерлерді біраз тұрып, тағыда аряғын алма тарып, әлді алма тарып, мүңілеген қойларда болған, туғарда болған, түйелерді болған, бәрзатты болған. Сөйтіп біздің ноғайымызды қырған шүші полководец Суворов. Уалекум салам. Соны ендігі уалекум салам. Сон мен ендігі просто сізге бұлай қысқаша білген затымды қысқаша айтатырмын. Шүші күнді біз еске алма тарықпыз. Шүші күнді біз не үшін еске алма тарықпыз? Таңлауын мінеден шығып тұрып, барып әнердені орысты ұғыр, мұна орысты ұғыр деген заттан туыл. Біз өзіміздің халқымыздың затын білмеге тарықпыз. Қалай болған, нешік бұлай болған, не үшін біз ноғайлар әлі тұрым тұрақайымыз, әлі яңы-яңы бірілесіп келетірміз. Қайда Шешнияда ноғайлар, Сараповский крайда ноғайлар бізді білу көрі бөлгілдір. Білу көрі бөлгілдір. Со замандан алып, со Екатеринов тарайдан алып, ноғайларды әріне қоспасқа бірбесіне. Әріне қоспасқа. Ноғайларды әкетіп басқа түрлетіп язып. Мен әлі өзіңіз білес. Дагестанда біз өзіміз жүреміз ноғайларды. Мене де Старопольдіклер бізге қара ноғайлар дейді. Ну, ару айта берсін қара ноғайларды. Біз қара ноғайлар болайық. Но әнерді Бабайдовский район, олар біз студент заманда құмықша сөйліп, өзілерді құмық деп жазылған еділер. Олар паспортында да құмықлар деп жазған оларды. Әлі олар біз ноғай едік. Әлі яңа олар білетірлер, олар ноғайлар екен. Әне сонда көп заттар бар, көп заттар бар. О замандарда олар өзілерді несіптен құмық деп жазылған. Міне сулақ ноғайлар. Шүкір Аллаға, міне бүгіндерде өзік тиясылар, сіз сұзатты біле тұрып, мен сізге әр зәдеткен сайын тілеймін. Неші үлден берді, екіші үлден берді тілеймін. Ясыларды ауыл-ауылмен еналғанда да тілеймін. Әй қуатым, үйге барған заманда кедіңмен, қызыңмен, новайша сөйлет әді, новайша сөйлет әді. Йоқ, мен әлі районда тұрасын отпускада, сонда да мені шындай дәрді. Ой, біздің әне затлар үйдегі әсі көлілерді бөтінді мені терекілі бетті. Мен терекілді яманлау айтқым келмейді. Балларымен де орысша сөйлейді. Бір-бірісімен де орысша сөйлейді. Қоясылға барғамын, түкөнің ішіне кіргемін, екі новай қыз бір-бірісімен орысша сөйлейді. Мен бір затты сораймын, омаға орысша айтады. Мен новайша сораймын, омаға орысша айтады. Қызында мен айтым, сіз шебаше бір дөңген затлар екенсіз деп, алаяқтықты алмай шығып кеттім соңынан. Совсем бұзылып бар етірмесі. А біз, еркек адамдар, біз қолымызға алмасақ қозатларды. Үйгой әне қатынды өзі біледі, қатынға ондай ықтиярлықты бермеге ярамайды кеді. Ярамайды. Олар білсін, олардың да, біз бәріміздің да анамызда болған, бар аналарымыз шүкір Аллаға, үйді ол қатынға кішкене кейсіма біз бұзып болмадар күші. Бас болмадар күші, үйді. Сол себептен сөйтіп бұзылатты, оны соң атасы бұрды айтияк болса да анасы ауызын яуып тастайды. Қой соны халықтықы сөйлегенде бізікінет пен сөйлемейді деп, анау сөйлей береді да орысша. Міне шүсті затларды мен әлді тілеймін сізге. Білген сайын, не затлет етсеңізді, қайырды болсаңызды, балларыңыз бен айтамынша, бір күн 10-ға дейім сайын жүретіңіз, екінші күн 20-ға дейім сайын жүретіңіз. Ну, бір кішкене кесама жататыңыз да, ноғайша сөйлеп, ноғайша жататып, бізге әлі мен әлі бұсырман деп, ендігі әрі бұсырманлар көп болсын дүнияда. Шында келедідір, мен әлі тауылар да келеді, затлар да келеді, тәжіктер де, өзбектер де келеді. Но Дағыстанда біліп қойыңыз, онда бар қылышпан қорқытып бұсырманлық алдырған халықтар да бар. Дағыстанның ішінде. Біз ноғайлар көбісін біреулерді, алған-алған ерлерді көп ерді бұсырманлыққа тоже айландырып жүргенбіз. Ноғайлар дінге бек күшті болған. Дінге бек күшті болған. Біз әлі өзікті, мен әлі біздің заманда озаттар йоғатта, бізді коммунист еттілер, не еттілер, дуаста коммунистлер дуа етпеге қорқадаған еттілер, дуа етпеге. Бір-бірісінен именіп, анау шағады кен, мынау шағады кен деп, со затларды бізге көп еттілер. Но
Аллаға шүкір аталарымыз моллалықты үрткен. Не де үрткен? Мен бір бүлдегі өкпілеймін әлгі ясыларға не үшін өкпілеуім қалай еді? Мен қатымды ол өкпілемейін. Бір жүрегің ішінде кішкейлер етесін. Яп кез кедлер әру оқысынлар, Құранды білсінлер. Но бізім аталар бүйтіп дұрыс еттеген деген затты айтқан заманда біраз акс көремін. Не де олар Аллаға сүйтіпті ынанғанлар, жүрегімен сүйтіпті сынғанлар. Олар білген дұғаларын оқып, партиясынан да несінен де қорықпай, дұғасыларға да жүріп, адам күшіл ауырған заманда да 40 ясин оқып, жанында отырып, олардікі не? Олардікі мен дұрыс деп айтамын. Дұрыс олар білген еткенді. Әлі келгендерді анау дұрыс туы, мынау дұрыс туы деп салып, уже қайсысын, енді біз ясы көлдер білеміз. Біз білген кепті, Алладан да қорқамыз, молаларға да ынанамыз. Но яслар білім, дәкәнсі бәрдәтілі білмей етіріп, мынау бұлай болмай тарап, мынау болмай тарап деп, келіп, әне яслардың басын әлемді қойады. Сонда жатлар болмасын, арамызда жат болмасын. Міне, біреулер, дәзі бізім арамызда ноғайлардың арасында, анау, анау дей, мынау, мынау дей деп, біз сол жатларды қойса екен яслар. Міне, мынау дей жатты біле тұрып, қайтып бізім ноғайларымызды сөйтіп резіл еткен, қайтып қинаған, қайтып қырған бізім ноғайларымызды. Біз сол үшінде бізге, міне, шүшті қалған ноғайларымызды бар, бүйтіп, бір ше етіп, қол ұстасып, бір ше, бір өрімізге көмек етіп, тіреу болып тұрсақ, бізім балаларымыз да сөйтіп кетер, бізім балаларымыз да сөйтіп кетер. Бізім халқымыздың күші де көбейер. Сондай менің тілегім сізге. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Айтқаныңызша дұппа дұрыс. Қосаяқ болғанда кетек. Орысша сөйлегеніміз бізім. Сөйлегеніміз. О, зависит от того, что атмосфера на это орыс. Кішкене алып тұрып, өз күші. Біздің задачамыз ендігі өзіміздің атмосфера етпей бізге. Мультик болсын, кино болсын, не болсын бәрін көшіріп, ноғай тілге сонымен үйренуі керек. Мен разы қайда сөзімді көрдім келмейді. Айтасың әлі. Мен не істеп келеді? Бұл ястар көріп бүгін ұзақтарды. Біз, мен әру, біз оқидайлық ноғай тіл, туған тіл. Әл де бар, школада сота бар, ноғай тіл де бар, туған тіл де бар. Русский язықты да біз оқидайлық. Математикада басында кішкей класстарда оқығандармыз ноғайша. Онысын бізді орысша, физика бар ма, химия бар ма. Но біз ноғайша ауылдың ішінде біз тап таза ноғайша сөйлей береді әлек ішінде. Тап таза ноғайша сөйлей береді әлек. Онысын студент болған заманында әру. Армияда мен бір ноғай едім, ой сейчасте бір ноғай едім. Но мен тілімді бұтпадым ше, мен сол көмінде үйге қайтып келдім, 2 жыл қырда келсем. Өзім сол шақырда тілімді әдем сүйінбеге тарапты ойлаймын. Но сөйтіп келсем де, бір орыстан екен орыстарды сөйлемейді ме? Сөйлеп боласыз ше. Әлі әлгілер ясылар просто қорқатылар, что олар орысшаны білмей қалады екен, білмей қалып болмайды олар. Анемис күлшет етсе де орысша, міне сен айт қалай прогресс. Бұл үстіваль бәрлеттәрі орысша да бар, иностранша да бар. Әлі біздің балаларымызды көресіз, көресіз өзіңіз. Мен білем, Амрхан, Алла денсаулық берсін. Келесіне өзімнің зат болып, кішкенекей әру қуатлы, мұратлы зат болып өссін деп, оның бірше қорсалап, тренировкасына да барады, анда да үйреді, мында да үйреді. Мен білемін ол үйінде орман ноғайша сөйлейді андыр. Сөйтіп, бәрімізді сөйтіп етсең екен. Просто қатыққа тастап қоймаса екен. Өтінді кеде болады. Өтінді кеде болады. Әлі мен үйенім үйінде мұне барамын. Орыс, мен орман ноғайша сөйлейім. Ол әлі маған бір сөздерді ноғайша қайтарады. Абылай орыс. Бұл папасыздан ноғай, мамасыздан ноғай, үш баладан ноғай, бір-бірісімен орысша сөйлейді. Соны мен аңлап болмаймын. Сол білмеймін. Может, мен қарсы болғанда түсінбей дан. Мына бір жерде бар айтсыңдар. Мен бір зат айтпасам, айтпасаңыз, бұнда біз о тема затра кеп айтпай келдік. Бізде жиналған мәнісі бар. Біз бүгін 235 жылына дейінгі біздің ноғай халқының бек көп қан төгілген, сонан тура темаға жиналғанбыз біз, сонан тура сөйлейік біз. Бұл балалар сөйлемеңден сөйлеп болмайтын тема, ол отдельный біздің глобальный
Оннан тұра басқа айыл өсе бұрын. Соғынан тұра бұнын елған адамдарын арасында пазион бек күшілі қиынып көрген біздің халық. Бек намартылық еткен орыстардың сол заты айтқан сөзді арсығырықтың «Вот эту победу я за победу не считаю». Өзім неш соғыс түйіргісіп кенін бәрінде де победа не считаю. А ноғайлар солай қырғанымыз за победу не считаю айтқан. И он чақын балаларды қырған, он чақын құртқаларды, ағайларды сорамай просто келіп кесіп-кесіп басларын тасық қойадан болды. Шоны тұра бір дуа етсек, әрі олар етті, мен есіме келеді, сіз неші көліс? Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ну, ағайларға айтыңыз, ағайларға айтыңыз, ағайларға айтыңыз, да? Можна дуа іздеватыр? Сіз аңлайдамышсыз, вот біздің халық яман қиымықтар көрген 235 жылына дайында генацид еттің біздің халыққа. Бір мүмілеп тайғыздан 500 мүмілеп, 300 мүмілеп, оны ала талабы еш ақыл бізді қырғаны. Сонан тұра дуа етсек. Thank you.
Сау болыңыз.